Hello everyone. Drop the gari pai ne rok nong ni bai kaisa ani digi tin dhamaka offer kita mo drop the gari pai phai no ang kaisa joto no na ang door visor rain visor ang free de nai tabuk ngangge songnya video rogo ge tabuk bo gari bag khlai tongo bo to tini sini timi delivery bo thangnai gangke hiko delivery da phale ka ta dara bekini sok bale ke tini rok banai tong tini ne video no sa sake. Hello everyone, kinorok jotono no lam shogote shani Sheli daily blog family wo ge kha khayo norok jotono kaham kreng tongmai na hanai ang bo kaham kreng na tongo ge tini hinge to ang sok waijak haina hai sini khoyar por pallavi motors Maruti Suzuki Arena showroom sini main brand so gangke abono tini gangke to sini delivery tongo Dzire gari gangke abono to bo norok na ngani channel WhatsApp no heda Dzire gari ni video phone gya ko ge abono norok no tini ang full Dzire koita variant tong koita model tong Dzire ni starting price besek bo model ni starting price besek te bo model onrut besek omojo to tini sung salai no video ni bisingte gagi norok nai tong ni tini ni video no pa sak skip khayo nai jokhan norok saimanai jo to Dzire generation 4 katal Dzire ni norok detail saimanai norok nai tong dia ba khata buk che sake sungta buk tho nai thangla sinai bisi kok sayoi direct details su habla sinai tho Haike sengtini naya thangai tonglayo new Dzire generation 4 heda katal Dazzling Dzire generation 4 katal phaimani heda inge baksa to saimonote baksa to sayomaya ko heda gange abono norok ni bagai tini ang o video no te phaikya tei norok ani thumbnail te title norok nugui mankhna te bo dhamaka offer okhnai nai ke phai tongo abo last norok joto no sayomanai tamo dhamaka offer ki norok video no skip khayoi nai tongni norok new Dazzling Dzire ni norok details saimana mo chungkhangke inge puila norok no sanai ang new Dzire or norok bo variant mo gari manai bo variant norok gari mana thangangke norok petrol nai khengke norok LXI BXI ZXI norok te ZXI plus top model norok o charta variant norok petrol ke manai thangnai ke jodi no jara CNG plus petrol gari ke hamjaknai CNG bo te petrol bo ke nana muchungnai rok norok ni bagi bo tongo BXI CNG te ZXI CNG gangge phaje sungtini norok nang samani joto variant ni starting price salanya hini sungtini ke on road price to abo amsa kaham ke salai mangala heda na ta hinka abo nong ni ofporos abo different khayo tamni bagi hinga norok jodi no bishi sajongna hono ba kom sajongna hono gange abo norok ni bishingo se mane norok ni bobo se abo besuk on road thang abo ngota ge abo no sungtini sudu starting price salanyai nga jodi no norok Dzire LXI ni price saimana mo chungkhange bini price angka 6,91,374 nga boke LXI ni starting price gange norok BXI ni BXI petrol ni starting price norok saimana mo chungkhange 7,93,203 norok omsake mani mannai BXI petrol ke ZXI top model ni second top of norok mani mannai 9,52,009 rupees norok mani mannai ngete geisa tongnai ZXI plus top model je sunroof ganang hedana top model omok norok mani mannai 9,86,671 ke norok top variant norok mane starting price norok mani manai gange abono norok omsake norok petrol ke mani manai gange norok jodi no tabuk CNG missing norok BXI CNG gange norok 8,89,937 ke norok BXI CNG ni norok mani thangnai gange ZXI CNG tabuk top model ni missing CNG plus petrol gari obo gange norok mannai 8,00,000
98,937 ke norok mani manai do kainge faidi tabuk sung Dzire ni bisingo kaisa kaham gnei tamo phaike hangange sunga bo saimana thanglai no agini Dzire bo tongo heda na top model ka joto 360 view camera mano tabuk hinge to heda na agini hinge to 360 view camera kare agini Dzire hangange oh sorry 3 ta ketal Dzire phaikya tamo phaike hangange ketal norong nong ni bagi hamsangma bagi mane nong ni kaham bagi tam phaike hangange ang nong no shawane puila no norok saimandi uklugo norok jara gari kapro kosto nai yak berana jaga kering nai rok norok ni bagai belaikino kaham keri rekha amres ri rekha tabuk norok ni bagai norok oro logiwo norok cup holder bo norok mani mannai kainge hedana agi hinge to mohai kare tabuk hinge norok ni bagai bo kaisa norok ni yak rest khaina bagai norok ri rekha hinge te kaisa hanga hinge norok tamo hanga hinge norok tabung ni Dzire new Dazzling Dzire generation 4 norok oroke jodi no norok ZXi plus na khange norok 360 view camera norok mani mane ukuluk beskang gange jodi no norok bini tamo te kaisa base mani mana hange norok breza rok hai gari kotor oma haike norok orobo Dzire ni top model bo norok sanduk mani manai ge te kaisa hangange norok baksa to touch screen Kotor hamjogo hedana ki norok new mane touch screen jodi norok ZXi plus omona thangange to norok or touch screen 9 inch ni kotoma norok mani manai gange abo norok ni upores norok bo variant hamjak hedana norok LXi da hamjak ZXi da hamjak BXi da hamjak ZXi plus da hamjak na ZXi CNG BXi CNG obo norok ni upores hedana norok bo bonanai gange abo no norok jara ketal Dzire new Dazzling Dzire nana hani wan chukui tongnai rok norok taler sidi dati faidi gange norok ni bagai to last ta kaisa dhamaka offer ni phai tongo norok video no skip khayo nai tong dido ki norok saimanai this February month to 2025 February mas norok ni bagai tamo dhamaka offer phai tong norok o video no skip khayo nai tang norok saimanai ki norok nai tong di te tini na ani o video nai chukja kange like khaji share khaji te comment khai sana ta pugdi te ani channel ko dalangai tong hange tabung no subscribe khanya di te ang bai family nydi Sheli daily blog by ke bas kango ketal new gari launch nga thangai tongo bolde new K10 hedana alto K10 slaijang ma sebaloge ko happen chik ketal alto K10 phai tongo ge abon norok o alto K10 ong ni details okte bo bas kango kaham ketal alto K10 phai tomar norok dati buni se sakang norok naina muchung khangke norok tabung no Sheli daily blog norok subscribe khanya di subscribe khanya kangke norok dati no shoi mane thanai bunchi sakang tai norok ni bagai tebo kaham ganke norok all variants gari o norok 6 airbag norok mani manai safety ni bagai ge norok joto no details rok nai belai khina hedana ge abono tabuk sang paithago nong no je samani angani video kaisa dhamaka offer nong ni bagai hinai kento offer nong no mane company theka to offer tongnai but ani drop tibo offer je Maruti Suzuki Arena ne joto gari tongmani mane tabuk tam sanai ni ne Alto K10 ni Celerio Espresso Wagoner Eco Artiga Brezza omro joto tongmani Swift Dzire tongmani all variants tenorok next ani gari bonorok France Baleno Grand Vitara rok je next ani joto gari tongmani norok oborok nana hangke mane tam sanai nong ni bagai o joto gari o nong bai kaisa offer this month of February maso hingke tamo offer hingke sangta phadi khana thanglai na hingke company ni drop te to baksa gari o offer tongon hedana ba joto gari o no company thik offer ya do hingke abo nong ni bagai ani drop te kaisa offer tamo hangke norok kabama borok gari rok mane paina muchungo hedana ganke joto no gari rok changno muchungo ang bukhut ni jini paya ku changno muchungo but
tam khaina chugi haidana abon bagino kamro khlaima tongo gange abono no sana mo jongmani joto borok mane gari paina phaipano amse kabang down payment di paimi haidana joto no jani je chungmani mane lowest risk gari rok paile haidana ge abono baksa full accessories rok plangi ma yangai thango amse ke gari ni mane gari sajugo ako oi joto mane je down payment mane joto pai thango yo haidana ge abono norok ni bagai kaisa ang wan suka tam wan suka hangange norok bo mane gari pa khange norok gari no full sajugo ako tilangma mojong haidana ge abono norok ni bagai kaisa ang wan suka norok ano baksa okong no khnai norok baksa ano negative se wan suka no je bo atike na yu hunina am haya norok ni bagai wan sugoi no je ani drop gari painai rok ani mane dara song kbama ani drop te gari nanai rok gange jotno no ang dara hanai no mane chajogo hamjogo ama hai gyabno norok je ani drop te gari painai ro February maso je ani thani Sheli Debbarma ang ani mung norok jono baksa saimang bai khana no shini bai khana te baksa saimya ko abono je o February maso je ani drop te gari painai rok nong ni bai kaisa ani digiti dhamaka offering kita mohganke ang norok je ani drop te gari na phanya jotono no ang jotono bolte o February mas ni bisingo je gari painai ani yang ti gari painai ang norok no o February maso je ani drop te gari painai no ang kaisa jotono no ang door visor rain visor ang free renai ani drop te abo kaisa nong ni bagai ingnai ingke norok te je accessories tongmani norok sheet cover rok steering cover mating norok boitlangi thangmano nong rang bai te norok ani ro hangange norok door visor kaisa ang nong ni bagai ang free ri renai ani mane free ya bolte gift nong ni bagai gift ri na ang ge abono norok jara oma so Maruti Suzuki erina ni gari paina ni wan sukui tongnai rok titama na singi tongma do device te ang bai krungdi Sheli Debbarma norok na singi tongo gange abono sung oma so sabo ani anti gari paide sabo o gift no man sungnai le na hedana ni views rok norok bunai tongni do an video no ang katal video upload khainai ki norok tinini video na thusa gange norok like khaina ta pongdi te share khaidi o video no share khaina ta pongdi te ani channel ko dalmai tong hange subscribe khaina di mo hai kbama bas mote video kaham phai tongo ge abono hambai tinini ani video na tong bagai tada bye next video malai tong